Eite galhiam pen ahi leh mite, i kim i pam ah i muan i lawmte zong hi tuan lo hi. Amen. Eite phatna galhiam in bang hiam cih leh, eite galhiam tun, i galhiam pen mite hiam kei leh i galte in lau vet lo ding ve maw. Tua hi ciang tuni pen i galhiamte hiamsak ngiat ding, tat ngiat ding. Amen. I lawm i ZVA te hopihna mite lawm aw, na galhiam tat hiam in cihna mite kiho khawm ni. Phat khawm ziahziah ni, i phatna pen eite a ding galhiam hoih pen hi. Amen. Amen. Topa'n gal hong dosak hi. zawh gualzote hi ung ei. Amen. Halleluiah. Hey, halleluiah. Oh. Halleluiah. Hih munah nangmah hong lianbel in Topa. Ka nuntakna sung bawh nangmah hong lianbel in Topa. Oh, halleluiah, hong thanemsak thei ding. Ka upna uh a thanemsak thei ding, a pialsak thei ding, ka kha thau a nemsak thei ding thu le la tampi om kha mah inteh Topa. Ahi zongin ah tua khempeuh ah, min khempeuh, min khempeuhte tungah nangmah hong lianbel in Topa. Natna satna hi Topa, min khempeuh tungah nangmah hong lianbel in. Amen. Oh, ka lunghimawhna uh hi Topa, min khempeuh tungah nangmah hong lianbel in. Halleluiah. semsem hi. Kei ka neu semsem ding, Jesu lian semsem ding. Kei ka neu semsem ding. Na neu sut ding, nisim ka lunggulh hi. Hong bawl hoih nang hong kimuhna ding. Ka ci le sa deihna, leitung deihna khempeuh, semsem ding. Jesu lian semsem ding. Kei ka neu semsem. Khat vei kikhawm a ni, ka ci le sa deihna. Ka ci le sa deihna. Leitung deihna khempeuh neu semsem in, Jesu lian semsem in. Ci le sa deihna. Ka ci le sa deihna, leitung deihna khempeuh neu semsem in, Jesu lian semsem in. Ci le sa deihna. Ka ci le sa deihna, leitung deihna khempeuh, leitung deihna khempeuh neu semsem in, neu semsem in, Jesu lian semsem in. Ka ci le sa deihna. Ka ci le sa deihna, leitung deihna khempeuh neu semsem in, Jesu lian semsem in. Khat vei pulak khawm a ni. Ka ci le sa deihna, leitung deihna khempeuh, leitung deihna khempeuh, Topa, neu semsem in, Jesu lian semsem in. Ka ci le sa deihna. Ka ci le sa deihna, leitung deihna khempeuh neu semsem in, Jesu lian semsem in. Ka ci le sa deihna, muhna i saunate, halleluiah, tua khempeuh, hoih lo khempeuh, tua khempeuh tua nangmah lian ka hi Topa. Halleluiah, khat vei pulak khawm a ni. Ka ci le sa deihna, leitung deihna khempeuh, i Topa muhna, i Topa hoihna i muhna ding khangsak khempeuh Topa. Oh, tua khempeuh. Khat vei pulak khawm a ni. Kikhel zo kei ning ei ka cihte nangawn, kiphual zo kei ning ei ka cihte nangawn, Pau, phual heuheu thei nangmah hi ci. Amen. Oh, nangmah lian semsem in nangmah teng kisak in Topa. Oh, ka ci le sa deihnate neu semsem in Topa. Nangmah hoihna ka muh theih nading khangtan thu le late. Oh, halleluiah, husauna tuamtuamte hong thunemsak thei ding Topa. Oh, halleluiah, ka upna uh Topa. Halleluiah. Oh, hong umlahsak thei nangmah nasepnate, hong umlahsak thei Topa. Hong muanlahnate, uplahnate khempeuh zong neu semsem sak. Amen. Halleluiah. Oh, Rabakhia didi shari. Oh, Rabakhia Rabadidi. Nangmah mun hong pia ung ei Topa. Hih mun bek hi lo Topa, ka lungsim ka lungtang mun nangmah mun hong pia ung ei Topa. Nangmah hih nuntaknate sungah hong lian bel den in Topa. Amen. Ka nuntakna vua Topa, ka haksatna ka tuah uh Topa, kibang kei kha mah inteh. Ko a tek zong Topa, khop in a liansa teng mah nung ei. Ahi zong tua khempeuh ah nangmah hong lian bel in Topa. Tua mihingte ci le sa Topa, na theihsa theihnate, lunghimawhnate khempeuh Topa, tua khempeuh nangmah nong vukcipsak inla, hih nuntaknate sungah nangmah hoihna hong kimusak in Topa. Na vangliatnate hong kimusak in Topa. Na khutmate hong kimusak in Topa. Hih nuntaknate tungtawnin mite na hoihnate mu ngiat ta hen. Oh, halleluiah, hih ka tuak haksatnate tungah Topa, oh, mite bek lo kote mahmah in zong Topa na hoihna ka muhna uh hisak in Topa. Hey, halleluiah, rabakhia, rabadidi, sha, rabadidi, sedidi. A lian pen Jesu ah nangmah kong pahtawi uh hi Topa. Nangmah phat ding a kilawm pen ahi Topa. Kumpite kumpipa, min khempeuhte tungah lian pen nangmah hi ci Topa. Ukzawhna khempeuh, vangliatna khempeuh Topa, phatna biakpiakna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Hih ciang nong tonpih hong makaih nangmah tawh lungdamna kong ko uh hi Topa. Ka neih lai hun le vai khempeuh ah zong nangmah nong makaih ding le nong ompih ding lunggulh in Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen, amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. Topa hoih hi. I Topa hoih lua hi. Amen. Topa hoihna nang le na innkuan sungah nasep na bawlna Topa nong musak lai ngiat ta hen. Amen. Jesu aw nang na lian pen hi ci-in ah thumvei i Topa hoihna, phatna le biakpiakna sungah i sak mah bangin ah tu-in ah zong i kam mahmah tawh pulak lai ni. Khat, nih, thum. Jesu aw nang na lian bel hi. Jesu aw nang na lian bel hi. Jesu aw nang na lian bel hi. Amen. Tua lian bel Jesu in phatna le pahtawina ngah den ta hen. Amen. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi. Pasian hong piaksa thupha khempeuh dam cihtakin dam hi ci-in ah, khatvei lian pulak ni. Khat, nih, thum. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi. Pasian hong piak thupha khempeuh dam cihtakin a dam hi. Pasian maipha ngahpa ka hi hi ci lai ni leh. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Amen. Lawm aw, tuni hih munah nong tutna pen lamkhial hi lo hi teh. Pasian na muh nading munah a tung hi teh ci o. Amen. Na lawmte na hopih inla, lawm aw, hih munah Topa tawh na kimuh nading munah a tung kha hi teh ci-in ah, na kinohset vo. Tuni ZCA biakpiakna hunah khatvei kong kihelna hi a ci om leh hehpihna tawh na khut uh nong lam thei uh dia. Jesu min tawh thupha kipaih nuam hi hang, thupha kipia nuam hi hang. Hehpihna tawh khatvei kong kihelna hi a ci om leh na khut hong lam dih vo. Hua khat om ei. A dang om lai a, nih om, hehpihna tawh hong ding hen la mate. I siapa tuni-in ah Pasian kammal tawh thugenna hong nei ding siapa le sianu mate hong ding hen la, i khutte amaute lamah zan in ah mate, hehpihna tawh hong ding un la, Pasian mite aw thupha ngah ta un ci-in ah thumvei pulak khawm ding hi hang. Hehpihna tawh hong ding maw lawm. Ko thupha hong pia ding hi ung maw. I khutte zan ni in ah Pasian mite thupha ngah ta un ci ni. Khat, nih, thum. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Amen. Lungdam ei leh na na tu kik vo leh Topa'n thupha hong pia hen la. Tuni hih munah nong tunna, Pasian kammal hang, Pasian biakinn na tunna hangin ah Topa'n a kibang lo ompihna tonpihna ngahsak ngiat ta hen. Tuni siapa Sia Mung tawh i neih ding cialpi thulu pen bang ahi a leh, Topa'n hong ngakna mun. Khatvei ci khawm ni. Topa'n hong ngakna mun. Wow. Ei mahmah i lungtang tungah mate i khutte ngai, aw, kei pen Pasian hong ngakna munah om kha ing ei ci ni ei. Amen. I Topan hopih nuam mahmah mate. Ama hoihna teng lak nuam, ama thupha teng pia nuam napi in, ama i hong ngakna munah i om kei leh, i zot kei leh, eite in tua bang Topa kiang pan hong pai ompihna thuphate, sathau nilhna ahi zongin ah, mavangna daupainate a kipanin ah en mu thei lo ding hi a. Ahi zongin ah i hihna bangbang Topa khephungah i zot nak leh Topan a kibang lo ompihna, ama sathau nilhna hong musak ding hi. Amen. Lai Siangtho thubulphuh pen Isaiah lian 30, a neu 18 hi. Hi na, media ten a lem leng suaksak hen la mate. Dinte zong a lem le simkhawm in ah, a lem pak kei le zong phamawh kei na mate, a lem le la hong suaksak hen la. Isaiah lian 30, a neu 18. Khatvei thulu pulak khawm lai ni ei. Khat, nih, thum. Topan hong ngakna mun. A Lai Siangtho simkhawm ni, Isaiah 30:18. Tua ahih ciangin note hong hehpih nuamin Topa in hong ngak a, note tungah hehpihna hong lak ding amah kipak ta hi. Bang hang hiam cih leh Topa pen a thutang Pasian hi a, amah a muangte khempeuh thupha ngah ahi hi. Amen. Topa in amah kammal om mah bangin ah, amah a muang khempeuh thupha ngah ci ngiat. Amen. Hi na, tu-in ah Topa hong piak thuphate sung panin ah i phalzah le Topa adingin ah a hoih pen mate, amah tawh kilawm piakpiaknate nei khawm ding ahih manin ah, tua sungah hong kaihkhopsak ding upate hong pai hen la, hong ngapsak dingin ah Sia David in a man ngapsak hen la. Phatna la tawh suangsa ding Lia Sian Lun, Jesu min tawh hih teng a sam hi pah ni. Topa in hong piak thuphate lungdam takin ah tuni-in ah biakpiakna na lui khawm ding hi a. Halleluiah. Okay. Lemkim tek a le i neihsa Topa hong piak thuphate ei mahmah in ah i khut sungah hum in ah Topa tungah lungdam takin i vekpi in ah apna nei khawm ni. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim kote biak Pasian aw, nangman thupha nong pia a, tuzan in ah Topa ngakna mun cih Topa thulu guanin cialpi nitak masa nuam takin ah hong kipansak na hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Nong hopihsate hangin na hehpihna hong phat ung Topa. Tu-in ahih leh neihsate tawh biakpiakna hong lui ding ka hih manun nangman a namtui nong sansak inla, a kizatna, a kizekna munah mite na damna ngahin, gilvahna nei-in, aw Topa Pasian, nangma hoihna a muhna le nangma hehpihna phat in ah na min hong pahtawina uh suak ngiat ta hen. Na tungah lungdam hong kohna uh le na khephung a tunna suak henla, hong piakhia khut le ban nuntakna, innkuan mimal sepna bawlnate ah Topa a zah tampi 30, 60, 100 dong ahi zongin a henen a tahta in ah nangmah in ah thupha tawh hong thukkiksak ta in. Ka Honpa ka Topa Jesu khat bek min suangin na tungah lungdamna kong, na khut sungah neihsate kong ap uh a nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Nang na hoih hi cih tawh Pasian phatna nei nuam ing ei. Phatna neisak hi zongin ah, piakkhiatna kihel mimal kim Topa in kibang lo ompihna, ama maipha hong musak ngiat ta hen. Tuna Pasian kammal muak nuam hi manin ah i vekpi in ah dingkhawm in ah, Kha Siangtho keng hopih in ci-in ah thumvei pulak khawm ni. Tua kawmin ah i siapa hong pai hel la mate. Din ciangin ah amah le Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Tu-in ah Kha Siangtho keng hopih in ci thumvei pulak khawm ni, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, keng hopih in. Kha Siangtho aw, keng hopih in. Kha Siangtho aw, keng hopih in. I siapa le zang ni, Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. A tawp dong man hong la ding hi. I vekpi in ah tu kik ni leh. Hello. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. I vekpi in ah hih kammal simkhawm kik ni, khat, nih, thum. Tua ahih ciangin Mimal khat sim a dingin Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Pasian in eite bang hih dangin hong ngak ciai ta? Bang dingin hong ngak ciai ta? Ya. Leitung in ah ei hong ngak leh dipkuatna, patauhna, a tawpna ah a kip lo vai tawh ei hong kingak hi taleh Pasian in eite hong hehpih nuamin, hong lamto nuamin, thupha hong pia nuamin hong ngakngak pa hi cih tuni a thakin khatvei mimal khat sim tungah kong tangko hi. Lai Siangtho mah sim leng ka ut hi. Pasian pen hong ngakpa hi a, tua hong ngakna ah bang hih dinga hong ngak a hiam cih leh hong hehpih nuama hong ngak. A nihna ah hih tengah ka thugente ka tangtunsak nadingin kei zong ka hong ngak hi, a ci hi. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Eite hong lamto a, hong hehpih a, thupha hong piak nangah zong Pasian i kammal tungah, Pasian i lampi tungah hong tung, Pasian i ngakna mun a tung mite pel lo a a laptohna thu hih munah mu hi hang. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Ei a, Pasian in ah eite hong ngakna tampite lakah hih phat, Late 35 tang 20 le tang 7na ah Kawl Lai Siangtho sungah hih bangin gen ahi ve. မိမိကျွန်၌ ချမ်းသာတိုးပွားခြင်းအကြောင်းကို နှစ်သက်တော်မူသော ထာဝရဘုရား။ A nasempa i tungah, a nasemte i tungah a hauhna le a khantohna uh ah a lungdam Pasian. Topan hopih ciat ta hen. Ia, Pasian in eite hong ngak, hong ngakna mun i tun nak leh aman koi lamah eite hong khai hiam cih leh khantohna munah ci sin vua le. Ia, a gualzo khempeuh khang lo ahi maw. Khantohna munah, tua khit takte hauhna munah, a siam khempeuh hau lo. Tua ahih manin Pasian in a nasemte a hauhna le a khantohna munah a lungdam mahmah hi, ci. Tua ahih manin tuni-a mimal khat sim in ah Pasian i lungkim mahmahna phual khat pen nang na khantohna le na hauhna ah Pasian a lungdam hi. Cih tuni lungngai kawmsa in ah Pasian hong ngakna mun tomcilik khat enkhawm leng ka ut hi. Lai Siangtho sungah i et tak ciangin Pasian in thupha a piak ding a mite ngakna mun nei hamtang hi. Tua mun i tun ciat ding thupi hi. Mihingte zong a thupi zaw vaite i kihawm nop leh phone tawh kigen ziau tuan lo hi, i phone hun sung nangawn ah zong. Kum gam khat le gam khat vai thupi zaw a kikup nop uh leh phone tawh kiho thei, lai kikhak thei hi ta leh a thupi mahmah thute adingin kimukhawm tangtangin a kimuh nading uh zong kichei uh hi. Tunung US kumpite le Iran kumpite a kimuh nadingin ah, a kicheina i theih gamdang tuam khat ah kichei uh hi. Kimuh khop nang mun i cih pen thupi den hi. Topa Pasian in ah hong ciamsate i ngah nang ahi zong, hong gelsaksate hong piak theih nang mun ahi zongin, hong laptoh nangin hong ngakna mun om den hi. Moses pen Sinai mual ah Topan ngak hi. Hong kahto in ci, tua takte a ngakna Sinai mual hi. Abraham pen Moriah mual ah Topan ngak hi. Jacob pen Bethel ah ngak a, Elijah pen Carmel mual ah ngak hi. Nungzuite Galilee ah ngak hi. Nang hong ngakna mun om ding hi. Pasian i hong ngakna mun i tun ciat ding thupi mahmah hi. Vaidang tampi tak kinei ding hi. Ahi zongin Topa hong ngakna mun na tun ni pen na destiny na tun ni hong hi pah ding hi. Halleluiah. Tua ngakna mun i tun theih ding thupi lua. Gentehna in ah, cing pen a duai nam ahi a, a khauh nam ahi a, a duai mahmah nam ahi hi. Ahi zongin cing i lak tung, i muh tungin duai lo hi. Tua a duai mahmah nam cing pen a duai mahmah ahihna hong kilah nang a, amah a kingakna mun om hi. Tua pen tui sung ahi hi. Tua amah a ngak tui sungah tung leh tua cing pen duai mahmah in, i vialh tantan hong zui a, i kaih tantan hong zui in, i hek tantan zui in a to pen hi lai. Coffee mix zong a lim mahmah a, a minthang coffee a lim mahmahna a kilat nang zong a ngakna mun om hi. Tua pen tui so mahmah tawh a kimuh ciang ahi hi. Tui so pen amah a kingakna mun hi. Nang hong kingakna mun tung lecin na hihna hong kilang ding hi. Halleluiah. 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 Tua man dena i la, i sim Late 35:27na ah, Pasian i na a sem a mite, Pasian nasem i cih tak ciangin hun bita Pasian nasemte bek a gen hi lo hi. Thukhatin gen ni ci leng, Jesu Gumpa le Topa a sanga a tel mi khempeuh Pasian deihna a cin nadinga nuntakna a pia kik dingte ahih manin tuate khempeuh Pasian nasem kici hi. Pasian nasem i cih kuate hiam? Pastor i cih kuate hiam hi lo. Pasian nasem i cih kuate hiam cih leh Pasian deihna khat a tangtun nadinga a ki-apte Pasian nasem kici hi ci. Pasian nasem i cih kuate hi ta? Topa in hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah hih mun kisang ding hi cih pen i pan a na gelsa. Tua a gelna a tangtun nadinga a gim a tawl khempeuh Pasian nasem kici hi. Pasian i ngimna khat a kilatkhiat nadinga Topa Pasian adinga i kiluikhiat pen Pasian nasepna khat ahi hi. Evangelist i cih kuate hiam cih leh a tuam khat hi ding hi. Pasian nasem i cih pen a deihna a tangtun nadinga ki-apna khat hi. Topan hopih ciat ta hen. Mary in ah Luka lian 1 neu 37, 38na ah, kei na nasemnu ka hi hi, na deih bang ka tungah hong piang ta hen, ci hi. Mary nupi makai sem ngei lo. Khangno makai zong sem ngei lo. Pastor zong hi lo. Ahi zong na nasemnu ci ngiat hi. Pasian in Gareb a min a lawh simin pahtawina khat pia den a, tua a pahtawina kammal pen ka nasempa Gareb ci tektek hi. Gareb pen Pasian nasem hi lo hi, amah galdo khat hi. Bang hanga Topan galdo dopa Pasian nasem ci a hiam cih leh, Pasian i deihna khat a tangtun nadinga amah a baihsa om len kei hi. Halleluiah. David zong ka nasem ci, amah pen kumpi sem si, galkap mang hi si, galkap hi si, tuucing hi si. Pasian nasepna a kici tu lai danin amah beitei kipia lo hi. Ama nasep pen dena i cih teng hi ta leh, Pasian i deihna kicin nading a ki-ap den kei khat ahih mana Pasian nasem, ka nasempa ci den kei hi. Tuni Pasian in ah eite hong ngakna mun pen nang hong hehpih nuam, nang hong hausak nuam, tuate nang hong khangtosak nuam. Halleluiah. Halleluiah. Gupna a ngahsate adingah a kigen, gupna ngah nai lote adingah amah tawh hihna kibang i neihna, gup ngah kitelcianna, sih khamuan i neihna nga Jesu hong piak a sang a pom eite adingah Topa Pasian in hong ngakna mun nang khangto ding hi ngiat. Halleluiah. Bangci ding na hi ta? Khangto ding, tua khit takteh hau ding. Tuni a music a tum den nuam a sa mahmah khat pen ni khat khit ni khat ama dingah kicing taka nei to ding. Pasian i hong ngakna mun i tun nadingin ah, dena i gensa om mah bangin cing a kingakna mun a tun ciang a hihna kilangkhia hi. Pasian ta eite Topa Pasian in hong ngakna mun i tun nak leh ei tungtawnah Pasian a sepnop khat hong kilang ding ahi hi. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Tua hi leh ei adingin i tui koi san hi ding hiam? Coffee mek adingin tui so mahmah pen ama dingin ah kingakna phual hi. Ei adingin i tui so pen koi san hi ding hiam? Jacob adingin ah Bethel om hi. Nang adingin na Bethel pen koi san hi ding hiam cih tuni i lungngaih kawmkawm in ah, ken, Topa Pasian in hong ngakna mun te lakah tuni khat hong kuppih nuam ka hi hi. Kha Siangtho in mimal khat sim hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Ya, hih tengah Pasian hong ngakna mun ah Topan ngimna nei den, bang nei den ai ta? Ya, hong ngakna mun i tun nading pen Pasian ngimna hi den. Tua mun tung leng Pasian i geelnate hong kipankhia hi den hi. Hih sanah kong hopsawn nop khat pen Abraham a suah in ah Noah kum 892 pha ta hi. Tua hi leh Noah 950 ciangin amah a kum 950 ciang si hi. Tua hi leh Noah le Abraham kum bangzah kikhawl man uh hiam cih leh kum 58 kim kithuah man uh hi. Hih sanah Abraham pen Ur ah kikhel hi. A kikhel khit ciangin Pasian in Ur panin ah Kanaan ah amah sam hi. Hih tengah, hih Ur pana kikhel, hih teng pen Topa Pasian promise land hi. Tua hi leh hih tengah pai pah leh nai mahmah thei ding napi in, hih panin ah hih Haran ah kum 20 om mawk hi. Ur panin Haran ah pai ta dih a, Tua tengah kum 20 amah om hi. Bang dingin, bang a dingin, bang hangin Haran ah Abraham kum 20 tua tengah thamcip mawk hiam? Thu khatin gen ni ci leng tua tengah bang hanga om ta dih hiam? A pai nang Kanaan hi lo maw le i cih leh, hi mai. Haran ah a om pen tua laitakin den a i cih i tengah amah a suah liana kum 892 a na pha khin Noah pen tua laitakah Haran ah om hi. Pasian i thu gahgah nahna a tel, Pasian thuman mahmah, Pasian citak mahmah, Pasian thupi mahmah hi cihte khempeuh a hilh thei ding, a makaih thei ding, a tel sinsen pen tua laitakin leitungah mi kician khat om a, tua mi kicianpa Noah hi-in, tua Noah pen Haran ah om hi. Abraham pen tuni a kikhel hi. A kikhelna zong thu lamdangpi hi lo hi. A pa le tua ama Ur gambup a omte in ah ni pasian bia uh. Guahtui a deih ciangun ah guahtui a uk pasian khat amau nei tawmin tua tungah ngen uh a, a pa mahmah in zong milim bawl tawm, sui tawm, a suih khit tak cianga tua milim teng mai-ah amah kun, dentakte milim teng an pia zel, Abraham zong tua bangma sawl zel ahih manin Abraham in ngaihsun hi. Ka pa na khut tawh sui a milim bawl. Tua a khut tawh sui in ah pasian bawl, tua pasiante aman an pia zel cih bang pen Pasian hi lo ding hi. Pasian i cih pen ei hong bawl dingin ah, aman ei hong vak dingin, aman ei an hong pia dingin, na khempeuh ama i ukna sungah om hi ding hi cih, Pasian in na khempeuh hih thei hi cih a telna tawh hong kikhel mipa khat hi phot hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Ia. Tua ahih manin ah Abraham in ah Pasian in ni nei zaw ding hi. Pasian i cih pen om taktak leh ei an piak kul lo, aman ei an hong pia ding hi, cih ciang a tel hi. Tua a telna tawh Pasian tawh connect hong kinei a, tua Pasian in limtakin ah amah a laptoh nading mun a tun nadingin Topa'n mun khat amah na ngak hi. Koi ah ngak hiam cih leh Haran ah ngak hi. Koi ah? Haran ah. Haran ah kua mai ta? Noah om hi. Tua ahih manin Abraham Ur panin hong pusuak khia a, Haran ah hong tung hi. Haran ah hong tun ciang Noah tawh kum 58 sung kithuah thei dingin na mitkha ngaihsun lecin. Pasian i thu cingtak taka a tel theihna, Pasian zia le tongtel taka a tel theihna, kuamah dang hang hi lo. Noah tung pan a ngah hi. Bang hangin Pasian in Kanaan ah amah lutpih ziau lo a, Haran ah bang hangin amah tonpih hiam cih leh, Kanaan nuntakna sungah Pasian i deihsak teng limtakin a let theih nading, a hawl theih nading, bang hi a, a luanmu zawh nading, sunglam theihna, pualam tha ding khempeuh Haran ah om ahih man hi. Mimal khat sim Topa nong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tun zong i nuntakna sungah na painopna mun ahih kei leh na utna mun na tunpak nai loh manin Pasian hong nusia in ngaihsun lo ding hi teh. Pasian in na Haran a cih pen hih mun zong hi thei. Tua ahih manin Haran ah Topan lahnop, hilhnop, theihsaknop hong neihte limtaka i theih, i tel, i ngah ding thupi mahmah hi. Abraham in tua pana a ngah khempeuh tawh Kanaan hong tun ciangin kal khat zong nungkik nawn lo hi. Khang, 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 khang zaw a nungkik ngei lo hi. Kiam ngei lo a nungkik ngei lo hi. Halleluiah. Kialpi tung taleh ama i neihsate them zong ngetin ne lo a, kial tung taleh amah pungpung mawk hi. A hang pen Haran ah Pasian i ngakna phual pan a ngah thupha hang ahi hi. Lot zong tua mun mah om hi. Haran ah Lot zong om hi. Ahi zongin Lot in ah Haran a tun lai vua Pasian i lahnop, theisak nop, telsak nopte kin ngaihsun lo hi. Noah tawh kikholhkhop ding khawng aman thupi a ngaihsun lo hi. Abraham in ahih leh Noah tawh kikholhkhop ding pen a sun a zanin ama dingin a thupi penin ngaihsun ahih manin a hun neih khempeuh tua tengah beisak a, Noah panin a ngah khempeuh in Kanaan adingin vangliatna suak hi. Tuni i lampi khat le lampi khat kikalah nang hong kingakna mun khat om thei hi. Tua mun man nei takin ah i zat theih ding thupi hi. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Zankim zankhangah hih tengah kikhop om mawk hi. Tunung zingsang nai 2 ah mun khat ah kikhawm. Ka ngaihsunsun hi. Aw. I sanggamte adingin hih pen a Haran uh zong hi ding hi ci-in ngaihsun hi. Tua ahih manin na Haran thupi ngaihsut ding hi teh. Halleluiah. Leitungah Pasian tawh kikholhkhop nop i sak kei leh vantung kingak lah lo ding hi. Haran ah Noah tawh kikholhkhop pen gim a kisak het loh manin Kanaan gambup Pasian in Abraham khut sungah pia hi. Tuni na lamkal vaite i mangngilh loh ding hong deihsak lua ka hi hi. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Amen. Tuna Pasian i hong ngakna phual tampi om hi, kong hop sawn nop. Ahi zongin tuni khat kong kuppih pak ding hi. Tua pen upna phual ahi hi. Ci sin vua le. Bang phual ahi ta? Upna phual hi. Upna phual. Topa Pasian in ah upna phual ah hong ngak ciang nakpi taka na mangngilh loh ding thupi hi. Thupi ngaihsut ding hi teh. Upna tawh nuntak ding thupi ngaihsut hi. Hih tengah Abraham in ah Haran ah a nuntakna man nei taka zang hi. Limtakin metbawl ahih cianga Kanaan gambup ama khut sungah kipia hi. A taktak Lot in zong tua Kanaan nopna a luah ding hi taleh Sodom le Gomorrah ama i huam sung pan hong piangkhia hi. A hang pen Haran ah hun nuam limtaka Pasian i aw a na ngaih loh man hi. Tuni Topa Pasian i hong ngakna kuam khat en pak leng upna kuam ahi hi. I vekin simkhawm dih ni. Ka midik in upna tawh a nungta ding hi. A nungkik leh ka lungsim in tua mi hangin lungdamna a nei kei ding hi, ci-in Pasian in thu a pia hi. Pasian a lungdamna pen koi sanah kimu ding hiam cih leh upna kuamah kimu hi. Pasian lungkim zawh lohna koi-ah kimu hiam cih leh upna a om lohna kuamah Pasian lungkim zo lo cih thu ahi hi. Upna le thu-um mite nuntak zia tomkhat lungngai khawm pak ni. Mikim tungah Pasian in upna hong guan hi. Bang guan ahi ta? En sin vua le, en vua ia. Khat, nih, thum. A hangin nangmah hihna tan sanga a sangzaw in nang le nang kingaihsun kei in. Ahi hangin Pasian in nang hong piaksa upna zah tawh kizui-in, aman thukhenna tawh nang le nang na kingaihsut nadingin ka ngahsa hehpihna hangin note tungah kong gen hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Hih tengah nangmah hihna tan sangin a sangzaw in nang le nang kingaihsun ken. Tua ahih manin ah, Tan lang hong tu napi in ah, tan 10 bangin pau lala ken, a ci lo ai. Na upna pen, na kingak nang khat a om lopi in ah, dindel lecin sauvei ding zo lo ding. Puksuk pah ding. Upna i cih pen bang tawh kibang hiam cih leh, en vo. Setbing, setbing i thei. Setbing a pai laiteng puk lo ai ve. Bang laiteng? Cik ciang puk? A khawl ciang puk, bang hang puk? Bang hang? Bang e? Pai nawn lo, pai nawn lo ah puk lo pawlkhat na mu hia? Lampi ah. Pai lo napi in puk lo. Kilen lo napi in puk lo. Bang hang hia? Ei, a nanna om ai ve, na kiangah teuh pio, lamdang ngaihsut si cia ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Pai lo napi in ah a puk om mah bangah a puk lo zong om. Tu-in ah, en vo hia. Bang hanga a pai loh cianga puk a hiam cih leh a thau om lo. Ci sin vua le. Bang om lo? A kinan nang om lo. Thu khat in gen ni ci leh a kingak nang om lo ai ve. Kingakna om lopi in ah nangma hihna tan sang a sang zaw in nang le nang kingaihsun ken ci. Kingakna thupi mahmah. Topa in hopih ciat ta hen. Kingakna na neih nak leh ahi hangin ci. Pasian in nang hong piak upna tawh kizui in, na upna zahzah tawh nang le nang kingaihsun in ci. Bang zahzah tawh? Na neih zahzah tawh maw, na upna zahzah tawh? Na thahatna zahzah tawh maw, na upna zahzah tawh? Na hatna zahzah tawh maw, na upna zahzah tawh? Tua ahih manin tuni-in ah na kingaihsut ding zia pen na upna zahzah tawh kizui in nang le nang kingaihsun ding. Ahi zong kingakna om lopi in ah nang le nang a sang zaw in kingaihsun lo ding. Setbing a kingakna om ahi ve. Thu um mite i kingakna bang hiam cih leh Pasian le a kammal ahi ve. Pasian le a kammal tungah kinga na hih nak leh tua kammal na upna zahzah tawh nang kingaihsun ding. Na hatna hi lo. Gentehna in ah, galkap mangpa in ah Jesu kiangah a nasempa a damsak nadingin huhna ngen hi. Galkap mangte khempeuh, a ziak dia Rom galkapte in mihing pen thupi ngaihsun lo e amau. Khual a zin a, galkap honte tawh pai hi. A zui zo lo galkap no om nak leh kaplum ziau in nusia vet uh hi. Khelbai ahih kei leh cidam lo leh nu kaplum nusia ziau lel uh hi. Galkap khat tawh amau a maban uh nawngkaisak ngei lo hi. Thu khat in gen ni ci leng pammaihsa lo hi. Ahi zong hih galkap mangpa in ah ama dam nang hi lo, a nasempa dam nang a Jesu kiangah huhna ngen hi. Thu khat in gen ni ci leng, hih galkap mangpa in ah a nasempa thupi sa a, thupi sa lo a, manpha sa a, manpha sa lo a, it a, it lo a, Jesu in ah hih mi thupi a sa, a nasempa thupi a sa, galkap, Rom galkap dangte tawh a kibat lohna mu in ah Jesu in ah reply a, a thuk kik. Khatna. A nihna, hih pa sungah upna a dim a om ahi ve. Bang om ahi ta? Upna a dim a om. Topa Jesu ama kiangah pai dia kithawi leh Topa Jesu in bang, galkap mangpan, Topa aw, kei inn khawngah nang kei inn limah ka bikhalap nuai-ah nong lut dingin ah kei kilawm keng, ka inn zong kilawm kei, na omna panin thu pia lel lecin ka nasempa dam inteh. Galkap mang ahi ve tua pa pen. A inn hoih mahmah ding e. A inn hoih mahmah ding e. Ahi zong hih pa in ah ama inn sanga Jesu i vangliatna thupi sa zaw hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang gen lai hiam cih leh, kei zong nasem khat ka hi hi. Ka khut nuai-ah nasemte om hi. Ka nasemte kiang tua ci vo, tua ci vo ci peuh leng ka thupiak tawh amaute gamta uh hi. Topa aw, nang thuneihna lian lua mahmah hi. Van le lei khempeuh nang thu tawh piang hi bek hi. Tua ahih manin ah nong pai tektek kul kei, nong pai tektek dingin kei kilawm keng, ka inn le ka huang kilawm kei. Na omna panin ah na huapa nasempa dam hen ci lel lecin ka omna panun dam ding hi. Ka dalte, ka kongkhakte, ka ohtarainte uh kanlat phullet in ah na kammal vangliatna in ah ka nasempa damsak ding hi. Nak up lua hi ve. Um cih takte Jesu bangzah a hih thei, Topa Jesu sungah bangzah hih theihna om, bangzah thuneihna om, bangzah vangliatna om cih pen galkap bupa in ah tel hi ve. Na upna zahzah tawh kituakin nang kingaihsun hi a cih ciang bang a hiam na up, tua pen thupi hi. Halleluiah. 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 Bang a hiam na up? Galkap mangpa in ah Jesu i hih theihna khempeuh zahzah tel sinsen, tua tel sinsen thu a nuntakna sungah um ahih manin ah Pasian i cih kammal pen a kawi a mama um ahih manin, tuni na nuntakna bup adingin, na masuan tampi adingin, na destiny adingin Pasian in kammal na muang ngam hiam? Tua thupi ahi ve. Tua hi leh nang le nang kikoici ngaihsun ding, na upna zah tawh kituak a kingaihsun ding. Na upna ah tawilang a phak leh nang le nang na kimuhna zong tawilang a kimu ding maw? Bang a kimu ding? Tawilang. Na upna matkhai ahih leh nang le nang zong matkhai a kimu ding. Hi mawk ei. Thu-um mite a kampaute uh daitakin ngai leng a upna a kidawk ei. Na kiangate uh pio, hong phawk lua ing ci o. Topa'n hopih ciat ta hen. Na neihsa tawh ki-en lo ding, na pilna tawh ki-en lo ding, nang a upna zahzah tawh nang le nang kingaihsun ding. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah mikim tungah Pasian upna hong pia kim hi. Tua upna pen a metbawl theite mi hampha hi. Tunung i mission field ah Kawlte khat, Zatit kum, a min Tawma kici ahi ve. Amah bang hiam cih leh gam sungah om om ahih ciang Tawma kici ziau. Ni 75 tamveipi antang, tui zong dawn mel lo, an zong dawn mel lo, hih banga a tutna vuah singgah peuh hong kiat le tua peuh a ne uh hi bek in ah. Tuate ni 75 bang an a ngolh zawh nadingin upna nei lo maw? Nei kei leh an ngawl zo lo ding e. Upna nei kei leh tua khawngah bang hih mawk peuhmah ding, thosi thovai nuai-ah. Tua bangah na om takteh na lau hiam ci kei man. I lunggulh khat mitsuan kei leng kilau mah ci mawk ei. Nang a bang lunggulh nei a, vantung na tun nang lai lo a ka cih leh, amau pen kha gam sunga pilna deih, vangliatna deih hi mawk ei ve. Upna mi khempeuh in nei ahi ve. Kua khempeuh in? Mi khempeuh tungah Pasian pia, a zian dinga pia. Nang zang lo hi zaw. Nang upna nei lo hi lo, na sunga Topa nong piak na upna zang ngiat lo. Apkai lianga koih. Lawmte na upna van le lei lum leh na dia zang ta. Ei bel hulik cia zong tho khe nai ngiat lo. Na kiangate uh pio, zang ta ning ci o. Halleluiah. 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 Topa aw, kei hong hehpih in, ci-a awng aw a om laitaka khat in ah Jesu i puanmong lawng ziau in Jesu in dam o ci nai lopi a damna lakhia ta. Kibang lopi. Kei hong hehpih o a cihcih sunga pawlkhat in hong hehpih o ci nai lo a lakhia ziau. Topa aw, gua a zuk loh nang hong hehpih in a ci pawlkhat in ah ama sungah upna tan tawh a gen in, pawlkhat leuleu in kei kam panin ka gen masiah gua zu nawn lo, gua tui ke nawn lo ci ziau. Zu nawn lo ziau. Na kiangah teu piau, kiui phanphan kei ni, ei sungah om tantan tawh kipau hi lel ci aw. Topa nopi ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na sungah om upna zah tawh nang le nang na kingaihsut ding ahi hi. Mikim tungah Topa in upna guan ahih manin na sungah upna tu-in ah a thauh la inla, leitungten zong upna nei hi, i vengten zong upna nei uh hi. Amau upna bang hiam? A hanciamna uh. Dena kong gen, i sanggam Kawlpa bang ko kiangah zan thum hong giak hi. Zan thum sunga lungdamna thu gen ken, sun thapai uh ah tesa hi, AG ah crusade bawl. Nitak crusade ka man ciangah ciahto, ka ciahto khitte amah tawh nai 2 ta khawng thu a kikum man bek. Topa in hong khel hi, amah khel ahi ve. Amah hong kikhel. Hong kikhel takteh tui phum in ci. No. Ken tua bang tui phum ziauziau lo ci kei man. Ka theih tampi om si, um ing a cih na tui a kiphum pahpah si ci. Tuate pen nang theih, kei theih sungah om lo. Na omna panin hih tengah kha guk pelh lo a nong kikhop leh tui hong phum ding ci kei. Amau kiang pana Setli tawh nailang pai kul, Setli pana Saihtuai tawh biakinn dong hong pai kul, Kawl hun, nitak nai 2 sim, kha guk pelh vet lo hong pai khit ciang tui phum pan. Kong gen nop pen, aman upna nei lo maw, Jesu tawh kimuh lai. Upna nei e. Amau upna bang ahi a, a hanciam zawhna uh bang ahi ta? Amau upna pen a hanciam zawhna uh pen siksan a, tua tungah kinga uh ahih cianga a hanciam zawh nawn lo uh ciang a vangliatna uh zang thei nawn lo. Gentehna in ah, sikan hau mahmah uh amau pen. Niknuai bang a lut leh vangliatna zang thei nawn lo. Ei pawl pen nik sagih bang i khuk hanga i vangliatna khang lai. Ei bangman hong kantat lo, bang hang? I sunga om upna tantan tawh. Halleluiah. Tua upna bang tungah kinga? Hanciamna tungah kinga lo, Pasian le a kammal tungah kinga. Tua ahih manin ah tuni-a kingakna a nei upna na metbawl zahzah nang khang ding. I vekin ah hih Lai Siangtho na en leuteh, ka midik in upna tawh nungta ding a, upna tawh nuntak kei leh kei pen lungkim zo lo ding ci hi. Na nuntakna sungah Pasian in nang hong ngakna munah hong khansak nadinga Pasian a lungkim ding thupi mahmah hi. Topa lungkim nadingin ah na sep ding tampite lakah up ding ahi hi. Bang ding ahi ta? I vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Theihna. Khat vei lai, khat vei lai. Upna thuthukpi a zang ding uh hi. Bang tawh? Theihna lungsim siangtho tawh. Theihna lungsim siangtho tawh. Upna thukpi. Na upna thukpi na zat nading pen a siangtho theihna kisam ahi ve. Topa aw, kei pen galkap mang khat ka hi hi, kei pen thunei khat ka hi hi, ka nuai-ah, ka khut nuai-ah mi tampi om hi. Ding o ci leng amah ding hi, tu o ci leng amah tu hi. Ka tha tawh hi lo hi, ka thupiak i thuneihna tawh hi. Nang van le lei bawlpa hi teh, na omna panin kuamah zak lo nangawnin thu pia lecin zong ka nasempa dam ding hi. Theihna lungsim siangtho na sungah om ding thupi ahi ve. Tuni-a na upna pen mi tawh a kibangzau upna hi lo ding. Nangmah mah in sungtel ding. Halleluiah. Halleluiah. Topa na telcian theihna. Thu khatin gen ni ci leng, na nun a sunglam mi, na sunglam mi a hingsak theihtelna pen. Tua in a thu-um mite upna khangsak ahi ve. Topa in hong hopih ciat ta hen. Hih tengah upna thuthukpi zang ding a cih tak ciang, nang puan khat silh, ahih kei leh van khat na la zat leh na zat na brand zatte, na deih mahmah brand nam khat na pumpi tungah a tuam vilvel a nei a, na neihsa na tel mah banga, hih upna thuthukpi a kici pen na nuntakna sungah na neih ding Pasian deih hi ve. Tua pen nang a dingah zong thusim hi pah hi ve. Vai dangdang tampi tak kisemsem kibawlbawl a pian loh tak ciang na thusim a ciahta ding. Tua na thusim na sep nak leh na khempeuh kilamdang ding. Gentehna in Israel-te in ah gal a do ciang zo zo lo, a zawh nawn loh takteh bang zang ta hiam cih leh thuciam singkuang tawh gal gam, gal kuan le uh zo uh ahi ve. Hi lo hia? Ahi zong a zawh loh hun uh om ahi ve. Tuate a kitangsam pen Pasian le nang kikal a na tel mahmah tua a thuk mahmah upna thusim pen nang le Pasian kikal ah na neih mahmah ding thupi ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Khat, nih, thum. Upna loin Pasian lungkimsak zo lo hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian kiang a nai mi in Pasian a om hi ci ahi zongin, citakna tawh amah a zong mite amah in thaman a piapa hi ci ahi zongin a um ding uh hi. Pasian kiang a nai mi in Pasian om hi ci amau sungtel uh hi ci. Gentehna in ah, Kha Siangtho in ah, thuneu mahmah khat gen pak ning ei. Kei nong itna khan in ci ahi ve. Tua pen kei kiang gen. Ka khat ding tampite lakah khat hong gen pak leng. Piakkhiatna ahih leh mun, bang hi a, i ziat lam i piak veilam theihsak lo ding pawlkhat om in ah, ahi zong deihsak ka hih ciang, hong innkuan bawl lua ka hih ciang, sawm a khat i cih pen, Pasian le ei kikal i kizopna man pen, love offering i cih pen Pasian na itna zahzah tawh na piak pen sumpi ahi ve. Bang ai ta? Bang ai ta? A taktak na, sawm a khat sang thupi zaw ai. Bang sang? Sawm a khat pen Pasian a na piak kik hi na, na sumpi pen a thupi penpen Pasian na itna na lahna pen ahi ve. Sawm a khat pen na cihtakna na lahna hi na, Pasian na itna na lahna pen bang ahi a? Na sumpi khat ahi ve. Kei zong hua teng a sum ka piak cianga, sumpi ka piakte 1000, 1000 hi den ahih cianga, ka tute bangin 1000 a muh nak leh pu sumpi ci hiau. Tua pen sermon ah i piak ahih loh hanga amau i memory suan a kiciamteh maw. Kha Siangtho in a tua khat hong gen tak cianga, amah le kei kikal, amah ka itna, kei lampang pana ka khat ding tampi tak kong hawm sawn ding tam in cin tua teng koih phot ni. Tuate lakah a neu mahmah ka love offering, ka sumpi khiat zong kuamah tawh kisai lo, kuamah complain theih zong hi lo, ka itna tawh ka piak hi maw ka hih cianga, dena note sungah om upna zah tawh kituakin no le no kingaihsun un. Ei sunga om Pasian itna zah tawh kituaka Pasian tawh i kizopna hi maw ka hih ciang, nidanga 1000 i piak pen a bang hi maw? Itna 1000 hi maw ka hih. Tua takteh 5000 pia. A mai cianga 10000 pia. Tukum cianga 20000. Ka sumpi ka genna. Tua pen i biakinn ah 20000 den kei sumpi pen. Tua pen mi tawh kisai lo, kei le Pasian kikalah Amah ka itna. Thu khat in gen ni ci leng, hih tengah en vo. Pasian kiang a nai min Pasian om hi cih ahi zongin, thuman a a piapa hi cih ahi zongin a um ding uh hi. Pasian le ei i kitelcianna in ah na upna a khangsak in, tua na upna in vangliatna a piangkhiasak hi zaw. Na telcianna lo in ah na upna pen vangliatna pia thei lo ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Tua ahih manin ah tua thu tuni a Mali kong tun ciang a ken sumpi ka piak leh 10 nuai pia ngei lo. Hih teng kong tun ciang zong. Tua pen kei le Pasian kikal ah, Pasian kiang a nai min Pasian om hi cih thei ding. Nang na kiangah Pasian a omna, Pasian tawh kithuah den na hihna, amah tavuan lak den na hihna, na upna pen na nuntakna sungah koi banga palhkhia cih a gen nuam ahi ve. Topa'n a hopih ciat ta hen. Upna i cih pen bang tawh kibang hiam cih leh bank sungah sum koih tawh kibang ahi ve. Nang mi bank ah 10000 koih lecin, tua bank ah sum na deih hunhun a thoh thei na hi ve. Bang hunhun in? Na deih hunhun in thoh thei. Tua mah banga upna pen Pasian sungah na neih nak leh na deih hunhun a Pasian kiang pan na kithoh thei hi ve. Gentehna nang pen cina thungetsak ding te lakah nang kigual. Ahih kei leh sathau nilh ding mite, lunggulh mite mai-ah nang kigual ci ni ei. Kigual na hih leh a zenzen in ah bank ah na sum na om kei leh ATM mai-ah na kigual kei hanga nang hun hong tun takteh a bank sungah na sum om kei peuh leh ATM pan thoh thei tuan lo. Bank ah na sum om peuh le bel na mai-ah bangzah om om zong nang hun takteh thoh thei. Pasian tawh na kizopna zong na mite tawh nang kigual khawm hi ta lecin, Topa sungah na upna a om kei mawk leh nang hun a tun ciang zong na lak ding om lo ahi ve. Na lak ding om lo. Tua ahih manin nang sunga a om upna, Pasian sunga na koih upna pen thupi mahmah ahi ve. Topa in hong ngakna pen tua mun ahi ve. Halleluiah. Tua tawh gupna kingah, tua tawh vangliatna kingah, tua tawh na lamdang a kibawl thei. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin na upna, na zatna ah limtakin na lungngaih ding. Upna in hong thosak hi ci. Hih tengah James a lian 5 neu 17-na, upna tawh thungetna amah in, Topa in amah a thosak ding hi. Upna tawh thungetna in ah cina thosak. Upna tawh na pulakna in ah na vaite thosak. Upna tawh na sepna in ah na mabante khanglosak. Upna tawh na piakkhiatna in ah na mabanah hauhna piangsak. Upna tawh na hihna khempeuh khanglo ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin na sepna khempeuh bang tawh kigawm ding? Upna tawh kigawm ding ci sin vua le. Topa in hopih ciat ta hen. Bang tawh kigawm ding? Upna tawh kigawm ding ci kik sin vua. Ya, upna tawh kigawm ding. Lam khatin gen ni ci leng upna in ah hong makaih nasepna i ding thupi ahi ve. Upna in hong makaih ahi ding thupi. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Upna a om kei nak leh Pasian mite nasepna ah a hun uh mawk bei hi ci. Bang bei ta? A hun mawk bei. A kum a nite uh mawk bei ahi ve. Hih Lai Siangtho nawh sim mahmah ding hi leng koi maw khat nih thum. Egypt gam panin Israel mite a paikhiat zawh kum 400 le kum 80. Kum bangzah? Kum bangzah? Kum 400 le kum 80. En vong pang paisan pak ning ei. Kum 400 le kum 80. Egypt panin ah Israel mite a pai zawh kum 400 le kum 80. Topa Pasian in ah kum bangzah ciaptehsak ahi a? Israel mite i kum zat pen Topa Pasian in kum bangzah ciaptehsak? 480. Bangzah? 480 ciaptehsak ahi ve. Tua hi leh a kumte uh en pak vo. Gamlak a vak hun uh kum 40. Thukhente hun 450, Saul kumpipa masa i uk hun 40, David kumpi hun 40, Solomon in ah kumpi a sep zawh kum 3. Kum thumna ah biakinn lam ding aman gel ta. Kum lina ciangah biakinn lam kipan ta. Tua hileh kum 3 hileh kum bangzah pha hi a vek a? 573. A taktak Israel mite neih pen kum 573 a nei uh ahi ve. Ahi hang Pasian in ah 480 bek ciaptehsak ahih ciangah kum bangzah mang ei a? 93 mang ahi ve. Tua 93te koi ah mang ahi hiam cih leh, hih tengah Thukhente 3, Thukhente 4, Thukhente 6, 13na ah hih zah mang ahi ve. Kum 93 teng pen Thukhente hun sungah mang. Thukhente hun sungah bang hang a bang a cih leh mang uh hiam cih leh, upna lopi tawh a nuntak hun sung khempeuh uh ahi ve. Bang tawh? Topa nong hopih ciat ta hen. Bang tawh? Upna lo tawh na sem uh ahih ciangah a hat mahmah uh hangah mi zo zo lo, sila suak. A siam mahmah uh hangah mi nawk zo lo, kivak zo lo, sila suak. Kum 93 sung pen sila tawh hun a bei sung uh hi a, Topan tuate ciaptehsak lo. Bang hang? Pasian lungdam lo. Bang hang? Pasian notebook sungah Topan guang lo. Upna a om loh khempeuh. Na nuntakna sung Pasian tawh na kizopna le upna a om kul lamdang. Upna a om nak le tua in vangliatna piangsak. Ahi zong upna a om kei le bel dal tuah tawh kibang hi ci. Topa Pasian in kum 40, 40 cih pen Pasian i hun khat a khel hun ahi ve. Bang a khel hun ahi ta? Hun khat Topan khel den ahi ve. Leitung tangthu pen i et tak ciangah 30, leitung kialpi tung, 40 khitteh 70 ciangah leitungah, bang e, sepmuh kal ah hong tung, Europe gam khempeuh sepmuh hun tung, mihingte sep ding om nawn lo ahih manin, mi khempeuh in ah lungphona hong nei uh ahi ve, 70 ciang. 70 le 40 kikal ah 2020 ciang leitung bup sumbawlna hong kia. Bang hiam cih leh IT hun tung ahih ciangah mite nasepna a zah sawm a nasep ding bei. Tua ahih manin leitung bup sumbawlna ah kiatpi a hong kia. Tua zawh 40 ciangah 2050. 2050 hong tun ciang leitung bup hunpi khat hong kikhel ding. Tua hi leh ei ko, ei i gam a dingin ah en leng 48 kum ah suahtakna kingah, tua zawh 40 kigawm leng 88 ciangah sangnaupang tawh kisai a tua mipi i lungphona hong pai, ciang ta i khin hong piang. Tua zawh 40 gawm leng 2028, 28 pen mai kum 2 bek cian lai, tu kum 26 ve. I gam pen 28 ciang vai khat kikhel ding ahi ve. Bang hang a hong gen ta dih ka hiam cih leh, Pasian in ah na a sep ciang li cih pen man gen. Lai Siangtho sungah Adam khona khel nadingah Topa Pasian in ni 40 guah zusak. Thukham bei-a hehpihna hun hong tun nadinga Topa Jesu ni 40 an tangsak. Hehpihna hun pana vangliatna tawh i nuntak theih nadinga Jesu a thawhkik khit ciang ni 40 mah Topa Jesu leitung om lai. 40, 40 cih pen Pasian i hun khennapi khat a piang hi. Tuni-a kong hopsawn nop thu pen bang hiam cih leh, upna in ah na khempeuh a makaih ciangah Pasian a lungkim ahi ve. Bang khempeuh? Bangin a makaih ciang? Upna in. Halleluiah. Halleluiah. Upna in a makaih ding thupi. Hih tengah Zolai tawh ngat nawn kei mah ing in ah, ei Zolai sungah hih tengah pen en bo ia. Se pawng doh gu lo cia law cih kammal lian, ei lai-ah om lo ahih ciangah, Kawl lai kong hih pak hi. I vekin khat vei sim khawm dih ni, khat, nih, thum. ဤချိုင့်ပတ်လည်၌ ဆယ်ပေါင်းတို့ကို လုပ်ကြလော့။ အကြောင်းမူကား၊ သင်တို့နှင့် တိရစ္ဆာန်တို့ သောက်စရာအဘို့။ လေမလား၊ မိုးမရွာ၊ ဤချိုင့်သည် ရေနှင့်ပြည့်လိမ့်မည်။ Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Dena i sim Lai Siangtho sungah hih tengah upna, upna, na khempeuh upna in ah makaih ding. Bangin makaih ding? Upna tawh thungetna ah cinate tho. Upna tawh nasepnate ah vangliatna piang. Upna in ah na makaih ding. Hih sanah Elisha hun nunung lamah Israel kumpipa le Judah kumpipa hong paikhawm in ah gal lianpi nei ka hih manun ah hehpihna tawh hong vaihawm in ci-in ah thu ngen uh hi. Tua laitakin ah kialpi tung hi, guah a zuk loh sawt ta. Gannote nek ding nangawn tui om lo, gannote nek ding nangawn tui om lo cihteh, tui siang cihteh tui nin ding zong om lo cihna hi. An bek hi lo, tui nangawn kial tun laitaka galdo ding cih pen piang thei vet lo. Tua ahih manin ah Elisha in ah hih a mite haksatna vai hong hawm theih nadingin aman bang hong sem masa hiam cih leh en vo, hih tengah music tumsiam khat hong sam masa mawk ahi ve. A taktak kitangsap uh pen music ahi a, tui ahi a. Bang ahi ta? Tui kisam pen bang sem masa hiam cih leh music tum masasak ahi ve. Tua music hong tum a, Pasian mai-ah praise and worship hong bawl uh ciang, Topa kiang pana hong pai ding prophecy rempi khat hong piang ahi ve. Pasian kiang pana kamsanna khuahun khat bawl masa ahi ve. Nang na nuntakna sung upna na neih leh na tampi takte kibawl tawm thei ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang na neih leh, upna na neih leh na rem bawl tawm thei na hi ve. Tua pen a thupi mahmah. Tua ahih manin ah worship hong bawl cianga Pasian kiang pana khuang nim kik ci ni, kha gam sungah a kang khinsa prophecy-te Topa kiang pan tuk hong tung kik. Topa kiang pan thu hong tungsuk, tua pen bang hiam cih leh guah zu lo ci ahi ve, hih tengah. Guah zu lo, lim a la, huih hong pai lo, huih nung lo, guah zu lopi mah in ah hih kuam khempeuh tui tawh ka dimsak ding hi. Tua ahih manin manlang takin se bawl un ci. Topan hopih ciat ta hen. Mipite kitangsap pen bang ahi ta? Tui. Tua tui pen Topan pia ding, Topan kong bawlsak ding hi ci. Tua tuite na muh theih nading vua ci. Tua tui kong piak upna tawh sang un ci ahi ve, dawh un ci. Bangci dawh ding? Se bawl un ci ahi ve. Bang bawl ding ahi ta? Ci sin vua. Se, se i thei hiam? Ya, se bawlsak ahi ve. Tom gen ni. Israel mite kitangsap tui a ngah nang uh pen guam tui, guam to hi lo. Huih nun kul lo, guah zong zuk kul lo, tuate Pasian a dia buaihuai lo. Topa Pasian in ah a kalh khat om in ah tua pen se bawl un ci ahi ve. Tua ahih man Israel mite in ah Pasian in tui hong pia ding hi cih a upna uh bang tawh lak uh hiam cih leh se bawl tawh lak ahi ve. Bang tawh lak ahi? Ci kik sin vua. Bang tawh lak? Se bawl tawh lak. Pasian kamciamte na upna pen na nuntakna sungah feedback na piak kul ahi ve. Amen. Jesu liam mangin na dam zo hi cih na upna pen ka dam zo hi cih na feedback kul ahi ve. Topa kamciam peuhmah pen i nuntakna sungah ei lampang pana reply kik kul. Topan hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Bang kul lamtang? Topan hopih ciat ta hen. Amen. Na thahatna in ah upna piangsak hi lo. Na upna in ah tha a piangsak ahi ve. Na sepzawhna in ah gupna hong pia hi lo, na upna in ah sepzawhna hong pia ding hi zaw ahi ve. Tua ahih manin na upna pen nang a dia tawhtang hi den. Na upna pen na khep a thosak, na upna pen Pasian a gamtangsak ding a thupi mahmah nangma sungah a om tawhtang khat hi a, tua pen Topa in hong ngakna mun hi. Upna phual i tun ding thupi mahmah hi. Cing tui tawh hong kidiah nak leh malh pai. Upna sung ne pen na lut nak leh Pasian ii khutmate mu ding hi teh. Topa in hopih ciat ta hen. Ok. Tui Pasian in pia ding maw, pia lo ding? Guah zu lo, huih nung lopi in Topa in tui pia ding maw, pia lo ding? Tui pia ding hi ci a upna uh pen bang tawh dawh ding? Se bawl ding. Halleluiah. I tua tengah company tathite in ah kha khat 3000 hong pia ding hi ci i up mana hong pia nai lo napi kin taka kuan ngaungau i ve hi lo hia? Kal khat i kuan hong pia nai lopi. Bang hanga kuan ngaungau hiam cih leh i up man ahi ve. Pasian na upna pen lak den ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tunung December kha in ah Fire Missionary Conference Mandalay a Sia Haute biakinn ah bawl ka hi ve ua. Kim le pam pan, Rakhine pek pan zong pai. Tua bel Topa in hong sawl det ahih cianga 2025 pen tua teng a bawl, 2026 koi hong sawl ding hiam kithei nai lo. Tua conference ka man khit uh tak ciang iPhone 17 Pro Max thuat ta. Tua takte iPad M5 thuat ta. October thuat ahih cianga kei zong Mandalay ah iPhone sai a pai. Naute kiang paipih un ci pai, pai ka hi ve. Tua Apple Store te ka tun uh cianga, no, 17 Pro Max na nei uh hiam ci, nei lo ci, hong tung nai lo ci. Tua leh hong lak vo ci. Amau i computer sung pana kilaksak. Kei zong upna tawh la ka hi ve. Tua khit takte iPad M5 tung ta hiam ci, tung nai lo ci. Laksak leuleu, kei zong tua la, upna tawh la. Tua tak cianga phone cover, 17 Pro Max cover, hih tengah om hiam ka cih leh, amah original te bel om kei na hiang, tua a dinga Sen gam pana hong kipuak teng tung ta ci. Tua leh khan pia vo ci. iPad i cover zong a kipuakte na na tung. Kei zong upna tawh la. Bawngcha phiatsak tangtang kei ve. Tuni no sai panin iPhone 17 Pro Max khat, 1 TB, tua takte M5 kong lei hi. Cin kei zong amau kiang pan la. Amau zong hong en en in a, hong et et kawma bawngcha hong bawlsak uh in. Kei ciah kei ve. 29 a, 27 a, December. Tua ka leh, tua a ka lak pen January kha ni 5 ni a, a nih a hong kipuak maw kei ve. Kawl ah hong kipuak tektek kei ve. Halleluiah. Na kiangate hopih o, sum i neih ciang pek a kingah pan hi kei ci o. Na sungah upna zahzah tan tawh kingaihsun in la, la in ci o. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Guah zu lo ding, huih nung lo ding, tui hong pia ning, se bawl un ci. A upna uh tawh se a bawl uh kul. Tuni na sungah upna pen nisim a na lahkhiat kul. Tua in ah Pasian nang ngakna ahih manin vaidang tampi kul nawn lo. Gentehna in ah lawm aw thu hong ngetsak in, tua pen a sia hi lo. A hoih mahmah thu kingetsak ding mah. Ahi zongah tuni a nang kong hanthawn nop pen thunget dawh nawn lo ding hi loin, dawh dawh ding zong hi loin, thunget theihna i vangna sungah gahkhiasak ding hi zaw. Halleluiah. Halleluiah. Thungetna sungah piang theite nang sung pana gahkhiasak ding. Na sungah upna gamtangsak ding. Tua thu tuni Pasian in hong ngakna, upna phual pan hong ngak. Tua na upna tuni zang ding hi teh. Amen. Amen. Sing unau pan Kawlpi tai sawm pai ve. Khe tawh sang kah kei ve. Kha khat 150. Pia zo lo, piahtana lo. Siapa kiang, sia aw, kei pen a lamdang mahmah kikhelna ngah in ah, Pasian nasem ding hi mawk ka hih ciang, sang hong kahsak in ka cih leh, sum tua zah tua zah na tuan pah kul hi ci. Aw leh tuni in hong puak nai keng in ah, ka min hong sang photphot in lang tuan ning ci. Aman zong ka min hong sang in ah, kum bei a zong tuan zo tuan lo. A iang kah. Devotion sim a Pau Lian Mung sum pia zo nai lo cih kilo lo mah ai ve. Ahi zong Topa Pasian in sang man a leiba hong koih lo ai ve. Na sunga upna in ah nang na kimakaihsak ding thupi ai ve. 95 ciang Sing unau inn pana Lamka dong sang kah dia khe tawh pai kei ve. Sum siang gen mahmah, sum 1000 zong pua lo. A om lo hi phot. Sanga kum li ka khom ding, kei neih sunsun puan teng, ei a leih teng pua. Kawlpi inn pana Lamka dong khe tawh a kipai hi. Innkuanpihte zong sum kinusiat kei, i nusiat ding om tuan lo ahih teh maw. An kingawl mah e. E, kisi kei e. Na upna pen na zat kul e ve. Na kiangah temhiam mahmah om hanga zang kei peuh leh teh aman bang sem thei maw? Na upna na zat kul hi. Halleluiah. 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 Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Na upna bang cih ding? Khat vei ci lai sin maw, na upna bang cih ding? Topan hopih ciat ta hen. Na upna limtaka zang ding hi teh. Topan tui hong pia ding hi, gua hong pia ding hi, cih na up leh se bawl in. Tuni na nuntakna sungah Pasian in bang sem thei cih na upna, na nuntakna sungah a kilangkhia in ah gamtangsak in. Tua in ah nang le Pasian kikal cimhuai lo lua bek tham loin, ni khat khit ni khat na nuntakna nakpi taka hong palhkhiatna mu ding hi teh. Tua ahih manin Pasian in ei hong ngakna upna phual khat ahih manin ah, tua upna phual i tun ding tunin tha kipia ni. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. I vekpi in ah thu ngen khawm pak ni, i vekin ding to pak ni in ah, Sia Lian Bawi in pai phei pak hen la, thu ngen khawm pak ni. I vekpi in i lungsim sungah hih thu lungngai ni. Sanggamte, Sia aw, thu nong ngetsak in na cih pen khialhna om lo hi. Ahi zong tunin Topan nang hong theihsak nop pen tua na deih na ngah nadinga na upna tawh na hon ding ahi hi. Na sunga metbawl in, na sunga gamtangsak in. Galkap bupa bangin na sunga gamtangsak ding hi teh. Abraham in ah a zi in ta a neih theih nawn loh ding le amah zong ta nei thei nawn lo ding ahih lam thei hi ta leh ngaihsun lo ci hi. Pasian in ama dia sepsak theihnate bek mah ngaihsun hi ci hi. Tuni-in ah a hi thei lo dingte na theih hang gen ken, ngaihsun ken. Na sungah upna khangsak in. Na upna zahzah tawh tuni thu gen ding hi teh. Halleluiah. I vekin khut siangthote lamto in ah, i vekin a thungetna khat nei khawm pak ding hi. Tua bangin tunin kalsuan ning cin ki-apna nei ni. Halleluiah, praising the Lord. Kira baba dara na mama ma shatara baba sa. Oh, rama ka shatara baba si. Amen, amen, amen. Aw, khe ziahziah in a khatvei Topa mai-ah i upnate sungkhia ni guai. I tuibelte tuni-in ah mite in mu nai kei phamawh, kei na tuibel. Oh, tuni-in na tuikhuk, na semiaungte tuni-in ah ciangkhol ta na upna sungah. Halleluiah, Topa tuni-in na kammal ka zakna om bangin ah, oh, keu leitang tuakte, a keu lui tui, a keu luite tawh Pa Pasian, tuni na sete ka ciang uh hi. Tuibemte ka bawl uh hi. Tuni nang na sem thei hi. Oh, rima karama shilama korima karama keremai. Ute naute, khutte lamto lai ni, khutte lamto lai ni, hong siasia in. Tuni na innkuan sung, na bangkua sung a ding, na khanggui a dingin Topan tua keusa luite tui tawh ka kidimsak ding Topan ci hi. Ahi zongin nang tua tuibem pia bawl ding nang hong sawl hi. Na upnate tawh Topan pulak khia inla. Oh, rima ma rama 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 rama. A keusa leitang Topa. Oh, a keusa lute Topa nangma kiang pan hong luang kik ding tuite Jesu min tawh ka muang ngiat uh hi. Tuni na Topa Pasian, damlohna, zawngkhalna, kiautauna, oh, ka nuntakna sungah keu kisakna, innkuan sung bangkua sung mapai thei lo, lawhcing thei lo keu kisakna khempeuh tuni na Nazareth Jesu min tawh tuni na, oh, a kicing ding tuite, a kicin nading semiangte tuni na mimal khat sim nuntakna sungah upna hong lamta in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, rima karama shilama koribi. Amen. I khut siangthote lamto lai ni. Kong it sanggam u le naute, nute pate, lawm le gualte. Topan na upna hong khan ta hen. Topan na upna hong khan ta hen. Topan na upna hong khan ta hen. Oh, tuni na a om nai lopi mah in a omsak thei, a piang nai lote a piangsak thei i Topan a piansak theih nadingin nang tung pan upna bek hong ngen hi. Upna tawh i tuibemte bawl a kipan dingin Topan thupha hong pia ta hen. Upna tawh na tuibemte, na tuibemte, a ukhete cian a kipan dingin Topan thupha hong pia ta hen. Na innkuan sung, na bangkua sung, na khanggui a dingin tuibem Topan a va bawl ding nang hong sawl hi. Oh, halleluiah. Amen. Amen. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Khatvei lai upna tawh sak hiah in. A om nai lote omsak, a piang thei lote piang, na khut sungah na khempeuh om. Music tum siam la siam khat tawh a kipan mah bang khatvei lai. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak khatvei lai. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A tawpna pen dingin upna tawh khatvei awng khia lai o. Nai lote. I Topa khut sungah na khempeuh om hi. A kammal sungah na khempeuh Topa nong koihsak in ta. Ka um hi. Ka Topa sem thei hi. Oh. Amen. Halleluiah. Ka um hi. Ka um hi. Ka Topa sem thei. Na khut sang lopto lai o, i Topa sep theihna. Ka um hi, ka um hi. thei hi. Amen. Halleluiah. Ka um hi khatvei lai. Topa'n sem thei hi. Topa'n nang na sem thei hi. Oh. Tunin ka um hi. Oh, oh, tunin ka um hi. Tua i Topa khutbetna pia khawm ni. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen, amen, amen. Topa tuni nangmah kong um uh hi. Na kammal ka um uh hi. Nang tungah ka kinga uh hi. Na kammal tungah ka kinga uh hi. Na tate a puk ngei lo, a hoi ngei lo dingin nangma tungah na kammal tungah a kinga den na tate hong hisak ta in. Ka khansa ciatte bek uh hi loin, ka lawppaknate bek uh hi loin Topa, na kammal tungah Topa kote hong kingasak tawntung ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa na hi tawntung ta hen. Nangma nong ngakna munah Topa, sunglam ah a min den, nang tawh a kimu den. Oh, ka upnate uh pongphaw in ah, ka upnate uh kalsuan khiatpih in, lam a pai den a khawl ngei lo na tate hong hisak ta in. Ka mit uh tawh upna gah hong musak ta in. Ka khut uh tawh upna gah hong lawngsak tektek ta in. Tuzan khatvei Jesu min a kipsak khawm khut beng khawm ni. I vekpi in hong khawm ni ei. Wow, halleluiah. Wow, halleluiah. Ri, ri, ra, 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 ba, ba, ri, ga, ra, ba. Ra, ra, ba, ba, ba. Amen, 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 amen. Lungdam ung Topa. A zan masa hong gualzawhpih Topa, zingah, zingsun ah nitak ah a lamdang na nasepnate hong musak lai ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang hi ta hen ci-in ka Topa Jesu min suangin lungdam ko hehpihna panin thu kong ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen. Zingciang kimu ni ei gua, i ziat i vei nung i mai-ate na kilen vo. Na tuibem kiptakin na lam ziahziah ta o. Amen. Hi lam ah maw? Sunday school te lam panin ah maw, pusuak ziahziah ding, i bus te nong ngak in ci ei maw?